Kemudian, sapunika sami, punang titiang ayab jumah malih pakalang-kalang mriki. Ayab, Pak. Oke. Nah, tunas mangkin sareng sami, alit-alit sareng sami, terus ayab mangkin pakalang-kalang, nggih. Ayab pakalang-kalang, mangda mabiak kala kali sarira ring angga sarira duéné, nggih. Duaning sané mangkin jaga pacang ngluntur paprias niki, nggih. Nggih, sampun. Nah, jadi sampun ngiring mangkin masiram dulu, nggih. Wilayah masiram ring mriki niki, duaning sampun kalaga niki. Banyak ring buat yang, ya, menunggu, nanti yang, ya. Nah, Bu, ya. Ambil gede, saya mau gede. Nggih, yén sampun puput sami, polih masiram ring mriki, tunang titiang durus mangkin ngranjing ka jeroan malih. Pertama niki alit-alit ring griya dumun. Yén sampun angga griya sami, ring wargi sisia pangiring, tunang titiang mangkin malih. Tenang dulu, sampunang main HP dulu, nggih. Atur pilihan niki, ngiring natang tangan sareng sami, nggih. Natang tangan di kalau kaki sira malih jebos, majeng ring kaki niana, natang tangan. Nggih, selamat. Kénten sampun. Nggih, sakadi masuci utawi masiram. Nggih, kénten sampun. Nyidayang, nyidayang raga masiram, nggih. Ring mrajan ajeng, raga pacang ka Beji Daya Tabah utawi ring Beji Nglandang, nggih. Mawali titiang matur malih jebos, semeton wargi sisia sinareng sami mangda sayaga jaga pacang nglungsur pamarastita duaning riwus tutup pangupatian niki sapisanan jaga pacang ka Beji. Ida Betara Betari jaga pacang ka Beji. Wau semeton wargi sisia pangiring sinareng sami sané jaga pacang ngiringang Ida Betara jaga pacang nuju Beji Nglandang. Nggih. Jadi, yén sampun sayaga, tunas titiang durus tatakan tangan sareng sami, duaning jaga pacang nglungsur lis pamarastita. Nggih, durus. Durus margiang jebos ring jaba nggih. Punika wénten alit-alit sané mamilén, ring rahina sané mangkin, sané dengan-dengan sari niki. Punika taler sapisanan angga semeton griya sinareng sami, punika taler angga wargi sisia sinareng sami sapisanan ngiring titiang nglungsur pamarastika ring rahina sane mangkin. Yén sampun sami polih nglungsur pangelisan, pinak titiang ngiring ayab mangkin munggah, nggih. Ayab munggah sida terus, ayab munggah sareng sami. Sareng sami wonten ing posisi terus munggah ayab, nggih. Ada titiang kembali ajar sisia rombongan. Karena boleh nama karya di bawah rombongan dari komisi. Dan mewali dengan tugas dan wau. Nggih, yén sampun sami polih prasida, nah, tunas titiang mangkin alit-alit sané mailén ring rahina sané mangkin, mangda sayaga antuk asep punika taler sekar lan wangi, Duaning galah jaga bacan ngaturang tembang pangubakti. Yén sampun sayaga sinareng sami, iring saja ngiring angga sarira duéné antuk tutup kasep. Oh, nggih, nggih, ampura niki. Niki kantun malih niki pameriksaan surya duéné nggih. Atur titiang niki surya niki malih alit mantap nggih. Nah, nggih. Terus bagian. Sampun sami polih pamargi pangelisan surya. Nggih. Sampun sami. Sané ring jaba sisi, lagi sampun puput nika, Kak Haji. Sampun. Nggih. Yéning sampun puput polih langsung pangelisan pangresikan angsana lingkar surya. Sané mangkin ngiring mangkin resikan linggih duéné punika taler. Asepin riin angga sarira duéné antuk pangasep ka muka punika taler rawangsilan kadadap ring tiga. Pinaka niasa jaga pacang ngaturang sembah pangubakti. Yéning sampun tegep sinareng sami, ngiring suwanang pikayun, majeng ring Ida Hyang Widhi Wasa, raris kakawitin antuk munggahang sembah tangan beliau. Inggih, durusang kawitin. Inggih, tedun. Sané mangkin masrana antuk seka. Bakti pranamya majeng ring linggih Ida Sang Hyang Siwa Raditya nunas rupa saksi. Inggih, durusang kawitin munggah. Inggih kedul, sané mangkin masrana antuk wangi, yéning wénten wangi, yéning dados sekar tangkep tangkah. Nah, sané mangkin nancep ayat bakti majeng ring Ida Hyang Betara Betari sané mabuaya riki ring pamrajan ageng. Kapisanan martian minakadi pakalebihang duéné. Inggih, durusang kawitin nunggal. Inggih kedun, tapi raris sekaryané balik wangi duéné, raris suciang malih wangi, antuk wewehin tumpangin malih. Antuk sekar sané anyar, malih masrana antuk wangi, kali sekar angkat tangkat, sané mangkin pangayat bakti majeng ring Ida Hyang Samadaya. Berikut anyar sepisan, lungsur wara nugrahan Ida, inggih durusang kawitin nunggal. Inggih kedun, ayaban raris wangi duéné kapika ri sekaryané tumpang ring karna kali siwa dwara pinaka cihna bakti wara nugrahan Ida Betara sami. Kaping untat raris ngiring umrang semakanan puyung pinaka pamuput semak pangubakti Ida Dané sinareng sami, durusang kawitin tunggal. Sami, tunas titiang, ledang margiang pican jebos pangsupada lan tija majeng ring alit-alit duéné, punika taler ring pangadeg pengantin, sinareng sami. Baji, niki dumun alit-alit angga griya dumun nggih, utaman nggih. Utaman dumun alit-alit angga griya punika taler sapisanan raris majeng ring pamilet pangiring punika taler wargi sisya sané nyarengin nglungsur pakalohyang ring rahina sané mangkin nika dumun titiang jumut muang supada lan dija nggih. Tunas titiang yén sampun sami puput polih wau sipah dalan dija. Sané mangkin tunas titiang majeng ring Ratu Dian. Punika taler piranti pangayah sareng sami, wénten sayagan jebos asep. Duaning wus niki jaga pacang ngayab, nggih. Ngayab tebasan pakalahian ring rahina sané mangkin. Dagingin asep dumun jebos, bakti wangi tebasan duéné, punika taler raris mangda sida. Raris jaga pacang nglantur, nglungsur ayaban tebasan pakalahian, nggih. Sampun. Sampun niki. Nggih. Yén sampun ledang mangkin cingak ring ajeng nggih, muka tuniang ring ajeng. Nah, puput dumun keterak nika sareng sami nggih, puput ka muka silang ka dada. Nika wénten asep ring keterak, puput sareng sami nggih. Puput ka muka raris silangang ka dada, ping tiga nggih. Puput ka muka dumun, puputan, nah, keterak nika ka muka silangang raris ka dada nggih. Nggih, sampun, yén sampun tuniang, durus ayab jebos tetebasan mangkin nggih. Durus ayab sareng sami munggah nggih. Nggih, puput. Nah, robék siki nika nggih. Balinin jebos, nah, robék siki. Nah, istri lanang siki. Nah, lanang siki. Lanang siki. Nah, robék nggih, terus nggih, ampun. Nggih. Ayo, yén sampun puput, nah, untuk payan niki sampun puput nggih. Sané mangkin tunas titiang majeng ring Ratu Kakian, sareng sami angga panglingsir griya, punika taler majeng ring dané jero mangku ri kahyangan, sareng sami. Nglantur mangkin ngaturang pakéling jaga pacang letunan, pralinggan linggih Ida Batara jaga pacang lunga ka beji. Antuk galah durusang kawitin. Nggih. Atur punika titiang ring para wargi sané polih amongan jagi ngiring Ida Betara masuciang ring kayangan mriki nglantang tunas titiang. Wargi lanang riin mangda ngambil bangkrang, tombak, nglontét, payung, pakup ring pangarajan. Raris Joli punika amongan sareng papak ring. Joli wénten ring ajeng mrajan. Sampun kénten, tombak bangkrang sampun dados sambil. Wénten Gedung Agung sané kalih puniki nénten mabakta. Tombak bangkrang, payung pakup, nglontét, gedung kandel nika ambil. Raris ring jaba, malarapan riin ring jaba. Tunas titiang wargi sané ngranjing, mangda ngranjing lewat griya, sampunang ring pemadalan mrajan ngranjing. Nénten ten prasida madalan payung pakup nglontét puniki. Ngranjing saking mungkur mrajan, saking griya. Raris medal panuntun pambersihan. Pala kasep. Waswan pamargi panyabsab paling liin nggih. Niki ya panyarikan sané makta. Gedung malih jebos kebakang ring margi dados dumun cikupan niki lewat témbok dados lewat panyengker mrajan dados angin saking jaba kori pemadalan. Wénten tari tedung ring palinggihan Gunung Agung. Piranti tedung tombak payung pakup riin medal malarapan ring margi agung. Dados super niki tedung. Niki ambilin menuju saking jaba. Rerentek sané wénten ring ajeng kori pamadalan pamrajan dados sami belakang ring beji. Tunas titiang tenaga istri, amongan tenaga istri kirang ring mrajan. Tenaga istri malih kalih wénten ring ajeng resi. Astaga. Tunas titiang istri-istri bongan mangda ten sareng ngiring Ida Betara masucian, aturang polih amongan jagi menak iriki ngaturang pabelegan. Tunas titiang seksi transportasi, mangda siaga mobil siki anggén pengungsi griya. Sisia raya wargi, sisi ring ajeng durus ngayan niki, ngayan menak ring ajengan durus pungkur. Sami ngremet langsungan, mundur nggih, atur jarak nika, mangkin mapol-polan. Atur titiang kalih ring sisia braya wargi sané meneng utawi ngaturang ayah ajeng mlajah, nénten sareng ngiring ka beji, sida nunas ayah-ayah duéné, mresik ring jaba mlajah. Malih pisan sisia wargi sané wénten ring griya, sida nunas ayah-ayah duéné, mresik ring jaba mlajah. Thank you. Thank you.